Ӕрдӕгӕнусы лӕггад райгуырӕн бӕстӕн бӕрзонд профессионализм бирӕ азты ӕнӕзивӕг куысты, стӕй ахуырады системӕйы райрӕзтмӕ сӕрмагонд хайбавӕрды тыххӕй Цхинвалы горӕты администрацийы кады гӕххӕттӕй схорзӕхджын кодта ахуырады управленийы методист Тыбылты Эдуард Амбросы фырты. Мӕнӕ дзы рӕстӕг куыд Ирыстонӕн зын куыд уыд, йӕхи снывонд кодта нӕ горӕтӕн, гыццыл Ирыстонӕн. Фӕкуыстаджы сӕрбӕрзондӕй дзӕбӕх фӕлӕггад кодта нӕ кӕстӕртӕн. Мӕн абон ӕндӕр бынат ма хызта, мӕ дын Хуыцау ноджыдӕр стыр тых радтӕд мӕ джы, уым дӕр бирӕ азты дзӕбӕхӕй сфӕкусай, уыцы амондджын дунескӕнӕг радтӕд. За высокий профессионализм, многолетний добросовестный труд и личный вклад в развитие системы образования города Цхинвал. От всей души. Благодарю. Эдуард Амбросы фыртӕн ис 55 азы ӕнӕрлӕугӕ куыст, кӕцы нывонд у рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр ӕмӕ хъомыладӕн, стӕй ахуырадон процесс фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Ахӕм диссаджы профессионалон ӕвдисӕндар у йӕ куыстмӕ арф ӕнувыддзинады, компетенцийы бӕрзонддӕр ӕмвӕзады ӕмӕ дӕсныйадмӕ ӕнӕхин уарзондзинады бӕрӕггӕнӕн. Йӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ коллегӕтӕ банысан кодтой йӕ бӕрзонд профессионализм ӕмӕ ӕнувыддзинад. Уыцы рӕстӕджы иунӕг йӕ зӕрдӕ уыди цӕмӕйдӕриддӕр сывӕллӕттӕн хорз хӕрд. Ахӕм тынг строгий уыди сӕ скъолайы куы куыстон, уӕд-иу дӕр кӕйдӕр зӕгъдау сбасыдис, проверка кодта. Во время закладки тоже он присутствовал, качество продукции. Амбросевичӕй хорз йеддӕмӕ ӕвзӕр зӕгъӕн нӕй. Тыбылты Эдуард йӕхирдыгӕй загъта бузныджы ныхӕстӕ йе сфӕлдыстадӕн ын ахӕм бӕрзонд аргъ кӕй скодтой, уый тыххӕй. Стыр бузныг, стыр бузныг, стыр бузныг Мӕ куыст чи уыдис, уымӕн махӕй носархкаджы, Горгош чудо носархкаджы кӕй бакуыстон, ӕмӕ дохтыр куыд изӕрхӕлӕг фендыстӕм. Ахӕм адӕймӕгтӕ сты нацийы сыгъзӕрин фонд. Эдуард Амбросы фырт ахуырады сферӕйы фӕндзазӕй фылдӕр кӕй фӕкуыста, уый Цхинвалы ахуырады историйы ныууагъта стыр ӕмӕ ирд фӕд. Ӕппӕт фӕсивӕдӕн дӕр у фӕзминаг. Цоциты Фатимӕ, Чехойты Альдина, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон.